Imyaka irenga ibihumbi 2 iraheze Ekereziya Katolika irongowe n'abapapa b'abazungu. Ariko nubwo biruko imiliyoni zirenga 250 z'abakatolika babarizwa ku mugabane wirabura, no kuvuga ibice 20% by'abakatolika bari ku isi yose bari muri Afrika. Kuri uyu mugabane amasengero ntasiba kugwira uko bukiye uko bwije. Abasaseredoti baguma bavuka ku murindi uteye ubwoba, mu gihe mu bihugu by'uburengero ari gihushane. Ibi bituma benshi bibaza bati habura iki kugira papa ave kuri uyu mugabane wa Afrika. Ese umundi papa atorwa gute? Papa Francis aherutse kurenga ukibukama arashobora gusubirirwa n'umwirabure? Fionda subscribe twinjire mu mateka ya Ekereziya, tunishure kuri bino bibazo vyibazwa na benshi muri kino gihe ariko haratunganywa amatora y'umupapa mushasha. Kuba umupapa ntivyoroshe kuko nta namwe uzigira ubona peridofre yo kwitoza kuba umupapa. Umupapa atorwa n'abakardinali. Kugira ubu umupapa rero icambere bigusaba no gutegereza kuba umukardinali. Kuba umukardinali navyo nyene ntivyoroshe kuko no munsi hari abakardinali 230 gusa ku isi yose. Reka duhere ku ntambwe ya mbere isa niyoroshe, kuba umukatolika. Naho nyene si wa mukatolika babukurikira abandi. Utegereza gukwiza amasakaramentu ategekanijwe nk'ibatisimu, gusangira, gukomezwa n'ayandi. Ikindi bisaba utegereza ko uri umugabo. Nta mugore w'umupapa arigera abaho. Hari amakuru agiye aravuga ko mu kinjana c'icenda hoba harabaye umupapa w'umugore yitwa Jeanne de la Papesse. Uyu mugore ngo yoba yafashwe n'imbanyi mu gihe ariko arasoma imisa. Ibituma Ekereziya ifata ingingo ko ata mupapa w'umugore azigera yongera kubaho. Ariko kandi makuru aremeza ko uyu mupapa Jeanne atigeze abaho. Gusa no munsi birazwi neza ko kugira umupapa utegereza kuba uri umugabo kandi atubatse, kuko ntushobora guhabwa isakaramentu ry'ubusaseredoti mu gihe wubatse. Ndetse ibi bica biducikana ku yindi ngingo, ku kindi gisabwa kugira ube papa utegereza kuba warahawe isakaramentu ry'ubusaseredoti. Ariko tugarutse ku rundi ruhande, mu mategeko ya Ekereziya nta na hamwe handitse ko gutorwa kugira ubu umupapa utegereza kuba uri umupatiri. Ariko kuva mu kinjana ca 16 inyuma ya Papa Leon X nta numwe yigeze aba papa mu gihe atari umukardinali. No kuvuga wararose rya sakramentu ry'ubusaseredoti. Kuba kardinali nibyo bishobora kugeza ku mahirwe adasanzwe yo kwicara ku ntebe y'igitangaza Vatikano. Aba bakardinali bagenwa na papa ngo bamufashe gukwiragiza inkuru nziza no kuyobora Ekereziya ku isi yose. Ariko kandi hampande yo kuba umukardinali utegereza ko utarengeje imyaka 80, kandi n'abatora nyene ntibemerewe gutora mu gihe barengeje imyaka. Muri aba bakardinali batora papa baba bazinanye hagati yabo. Kugira ugira ibice bibiri vy'ivya gatatu bisabwa ngo be papa utegereza kuba umurongoza bushitse, wicisha bugufi, uciye ubwenge kandi wubaha n'amategeko y'idini. Uno munsi ku isi yose hari abakardinali 252. Muri aba 135 nibo bemerewe gutora. Aba nibo bazita abakonklave ku itariki 7 z'uku kwezi kwa gatanu umwaka 2025, kandi nibo bazova mu mupapa azosubirira Francis. Muri Afrika hari abakardinali 29. Muri aba 18 nibo bujuje ivyangombwa byo kwita abakonklave. Ku mugabane wa Aziya abakardinali bose hamwe ni 37, nayo bemerewe gutora no kwitoza bakaba ari 23. Ku mugabane wa Buraya niho dusanga abakardinali benshi, bose hamwe ni 114, nayo bemerewe gutora bakaba ari 53. Ku mugabane wa Amerika y'epfo ni yaruguru biteranye, abakardinali bose hamwe ni 68, nayo abakwije ivyangombwa
bakaba ari 37. Ku mugabane wa Oceania hari abakardinali 4 kandi bose bujuje ibisabwa ngo bitabe conclave. Muri aba bose 135 bemerewe gutora, 5 n'abakardinali bishop, 110 n'abapadiri, nayo 20 basigaye bakaba ari abadiakoni. Nkuko twabivuze, abakardinali bagenwa na papa. Muri aba 135, 5 bagenywe na papa Yohani Paul wa kabiri. Yabaye papa kuva mu mwaka wa 1978 gushika mu mwaka wa 2005. Muri aba kandi 22 bagenywe na papa Benedict wa 16 yatwaye eklezia kuva mu mwaka wa 2005 ariko aza gutanga imihoho mu mwaka wa 2013. Abakardinali 108 basigaye bagenywe na papa Francis aherutse kwitaba Imana. Muri aba kardinali umunya Ukraine Mikola Bichoke ni wakiri muto kuko afite imyaka 45 gusa. Reka rero tugaruke ku mugabane wa Afrika. Nabahe bakardinali bahabwa amahirwe yo kuzova mu papa azosubira Francis. Muri bamwe 18 twavuga harimwo bake bahabwa amahirwe kurusha abandi bivanye n'ibikorwa bakoze canke bivanye nuko bazwi n'abagenzi babo b'abakardinali bazita ba conclave kuwa gatatu w'indwi itangura. Cardinal Robert Sala, uyu mukardinali azi neza cyane atari ku mugabane wa Afrika gusa ahubwo ku isi yose. Yavutse kwa 15 ruheshi umwaka wa 1945 mu gihugu ca Guinea mu muryango w'abarimyi bava mu bwoko bw'abakoniyagi. Abavyeyi biwe bahavuye bahindukirira ubukristo bavuye mu myemerere ya kera. Yatanguye amashuri y'ibijanye n'idini i Bengaville muri Cote d'Ivoire, ariko kubera ibibazo vya politike yaciye abandaniza mu bihugu vya Guinea, Senegal, Ubufaransa, Ubutaliyano ni Yerusalemu. Aha hose yagiye hakura impamyabushobozi zitandukanye mu vy'idini n'ivyanditswe vyera. Robert Sala yabaye umusaseredoti kuwa 20 mu Kakaro umwaka wa 1939. Ku myaka 34 gusa kuwa 13 Myandagaro umwaka wa 1999 yabaye musenyeri mukuru wa Conakry, hamwe mu basenyeri bakiri bato ku isi y'ico gihe. Yabaye umuyobozi w'inama y'abepiskopi ya Guinea kuva mu mwaka wa 1985 gushika mu mwaka wa 2001. Robert Sala yagiye Roma mu mwaka wa 2001 aho yabaye umunyamabanga wa Congregation de l'Evangelisation du Peuple. Mu mwaka wa 2010 Papa Benedict wa 16 yamugize umuyobozi wa Colo Unum, ishirahamwe gitaye ibikorwa vy'imbabazi vya Kiliziya ku isi yose. Robert Sala yagizwe umukardinali kuwa 20 Munyonyo umwaka wa 2010. Mu mwaka wa 2014 Papa Francisco yamugize umuyobozi wa Congregation de la Culte Divin et de la Discipline des Sacrements. Ibi byari bijanye n'imigirwa y'amasabamana no gutunganya ibijanye n'amasakramentu. Robert Sala yanditse ibitabo byinshi byakunzwe cyane harimo Dieu ou rien, La force du silence, Le soir approche et déjà le jour baisse, Des profondeurs de nos cœurs n'ibindi. Mu mwaka wa 2020 yanditse igitabo afatanyije na Papa Benedict wa 16 cyashimangira ko abapatiri bakwiriye kugumya ibanga ryo kutabirana. Ico gitabo cyabonetse nko guhakana ibyo Papa Francis ko yaragize imisi yiyumvira kubijanye no guhisa sakramento ry'ubusaseredoti ku bapatiri bubatse mu duce tutarimwe abapadiri benshi nko mu karere ka Amazoni n'ahandi. Cardinal Sala afite imyaka 29 aracana mu yemerewe gutora no gutorwa nkuko amategeko y'idini abivuga. Yavuzwe kenshi cyane nk'umwe mu bashobora gusubirira papa na cyane nk'umunyafrika wa mbere. Ariko ukutavuga rumwe no kudahuza ibyiyumviro na Papa Francis n'abamushigikiye hamwe no kuba yegamiye cyane ku migenzo ya kera ya Eklezia, no kuvuga ko adashigikiye impinduka na zimwe zijanye n'ibihe vya none muri Eklezia, ibishobora kumugora kubona amajwi ahagije muri conclave yo ku munsi wa gatatu ku igenekerezo rya Rusama. Inyuma ya Cardinal Robert Sala haza Cardinal Fridolin Ambongo wo muri Republika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Uyu nawe afite amahirwe yo kuba papa wa mbere akomoka ku mugane wa Afrika kuko azwi cyane
ku kugwanira abakene n'ibidukikije kandi akaba akunzwe cyane Vatikano. Uyundi mu cardinal ahabwa amahirwe ni Cardinal Peter Turkson wo muri Ghana. Nawe nyene ari mu bahabwa amahirwe yo kuba papa kuko azwi cyane kuba incabwenge kandi akaba yarabaye umuyobozi w'amakongregaso atandukanye Vatikano kandi akaba ari umuntu yubashwe muri Eklezia Katolika. Cardinal Antoine Kambanda n'umunyarwanda yavutse mu mwaka w'1958 muri Archdiocese ya Kigali. Yize amashuri yiwe mu bihugu bitandukanye uhereye mu Burundi, Uganda, Kenya, aza kugaruka mu Rwanda kubandanya ibijanye na filozofi hamwe na teologia muri seminari ya Nyakibanda iri muri Diocese ya Butare. Yahawe ubusaserdoti ku igenekerezo rya 8 Nyakanga umwaka w'1990 na Papa Jean Paul wa kabiri igihe ari mu rugendo mu bihugu by'u Rwanda n'u Burundi. Kambanda yabandanije amashuri y'i Roma aho yaje guhabwa impamyabushobozi mu bijanye na teology. Amaze kugenwa na Papa Francis kuba umukardinale, nawe yari yinjiye mu gitabo cy'abafise amahirwe yo kuba papa. Hampande y'aba bakardinale hari n'abandi bava ku mugane wa Afrika bazita abakonclave yo kuri wa gatatu. Muri aba harimo Dieudonné Nzaplayinga wo muri Central Africa, Stephen Ameyu Martin muri Sudani y'Epfo, Peter Ebele muri Nigeria, Jean Paul Vesco muri Algeria, Ignace Besidogbo muri Cote d'Ivoire, Protase Rugambwa muri Tanzania, Stephen Brucelin muri Afrika y'Epfo, Desire Talahazana muri Madagascar, Cristobal Lopez Romero muri Maroc, Arlondo Gomez Furtado muri Cape Verde, Berhane Yusuf de Meleo muri Ethiopia, John Njue muri Kenya, Philippe Ouedraogo muri Burkina Faso hamwe na Jean-Pierre Coutwa muri Cote d'Ivoire. Ikibazo rero kibazwa, papa kurikira arashobora kuva Kinshasa, Accra canke Kigali? Muri aba ninde uha amahirwe? Nyandikira muri commentaire. Ntiwibagire kandi gufyonda like na subscribe ndetse iyi video uyisangize n'abandi. Kuri ingingo ya papa tuzosubire ku munsi wa gatatu turabira hamwe uwagiriwe amahirwe ngo asubirire Papa Francis.